Ji Cóhida, tuáñr kimoti thaim diyóre, tuñí óite loi tuáñr dóilla Ruáingga iskulla fuaindor elómor babote hotá hoiyé de yíanolla buli tuáñre becá beci cúkuriya. Finally, thank you, Voice of America, for revealing our voice. Cóhida, muktosor gorí tuáñr forisoigán ekkána gorí di faribá né? Meherbani gorí tuáñr forisoigán ekkána gorí do na. Assalamu alaikum, añár nam óilde Cóhida, añí óilde 11 bosór, añár bafor nam óilde Kolimullah Kosumi. Añí Bormá tákitam de, Mingzigo Angor Noyafara, ehón Bangladecót aiyóre táki de, Jamtoli kemp 15 bolok 11. Tuñí ehón kempor mazé ki goró? Añí uggúa student ze, añí ANR Education Light Center mazé grade 4 mazé fonná fori. Tuáñr dóilla kempor mazé zindigi háladde fuaindor hálator babote tuñí añáre kissú hoói faribá né? Incállah hoi faijjum ze, bout gura fuain ókkol asé, zetaráttu niki ekkán arzu foida ó dilor mazé, bodda ekkán zagar mazé zaiyóre kélaibólla, añáráttu endilla ekkán zaga nái ehón. Baade añáráttun ekkán practical deháibolla, ziyán niki fuainóttu fonná gole uán yián dehá.